wa ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit anai kơmơi hmâo bưp tui ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi yet lĕ biă. Hiư̆m pă, hiư̆m rơjăn hrơi anai, kơ anai? Hiam mơ̆n. Ok. Anŭn tơlơi anai ta kiăng ră ruai biă kơ ană ƀuôn sang ta kơ tơlơi truh pơ anăp, laih dơ̆ng kơ wơ̆t kơ ană ƀuôn sang Dega ta pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, lu čar kơ tơlơi čang rơmang kơ bruă, kiăng kơ tơlơi rơngai kơ bruă lŏn ala Dega ta pô. Anŭn kâo hmâo tơña ih, kâo kiăng tơña ih, yua tơlơi tơña tơlơi tơbiă Yuan yua đòi hỏi mơ̆ng tơlơi ană ƀuôn sang Dega mơ̆ng kơ anih lŏn čar Việt Nam. Tui ih ƀuh, ih cập nhật thông tin tơlơi pơhing grăp hrơi laih dơ̆ng ih hmư̆ pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Wơ̆t ñu yua tri thức, tơlơi pơmĭn ană ƀuôn sang Dega ta anai anŭn hiư̆m ƀơi. Kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi rŭng Yuan anai. Rŭng yua kơ ană ƀuôn sang ta ur krao hă, ƀôdah ñu rŭng yua trong ană ƀu đang kơ ñu pô yua Tô Lâm kiăng pơtrŭn hĭ. Ñu yap, lui hĭ xã ƀôdah huyện, mơ̆ng anai pơ anăp kơ anai tui ih thâo. Ih ră ruai pơ ană ƀuôn sang ta thâo. Snăn, jih jang ƀuôn ƀing găp, tơlơi kơ anăn ding čai ka ƀu thâo lu ôh. Tui si ñu pia tơlơi ƀuh anăn ñu čang sáp nhập, ñu pia anăn lui hĕ huyện, xã, ñu sáp nhập ñu čang mâo bao nhiêu tỉnh anăn. Anăn ñu čang brơi anai hĭn ñu čang djai ñu quản lý. Laih anăn ñu msĕ si ñu thay đổi cuộc chơi Yuan pia anăn ñu ƀu tin tưởng đơi ôh, ñu, tất cả đảng viên ñu anăn. Hlăm anăn đảng viên ñu msĕ si ñu đấu đá ƀiă. Tơdah ñu lui ƀơi xã ƀơi anăn bloh anăn sa tơdơi anăn. Xã anăn bloh tỉnh anăn bloh anăn ñu pia huyện anăn bloh anăn ñu pia pơkơdơ̆ng hăng ñu anăn ñu suă čih. Msĕ si xã, huyện. Ñu mă cấp tỉnh mơ̆n. Tơdah ñu mă cấp tỉnh ñu msĕ si ñu pia ñu phung ñu pia anăn, ñu tin cậy anăn nah. Sanh mă đơ phung tin cậy ñu mơ̆ng ñu čang ñu tui mơ̆n anăn čang ƀu mă anăn čang ñu djai điều khiển hĭn. Sa. Ƀiă tal dua anăn, tơnap tơnap tŏ krao ôh, Tô Lâm ñu cải cách, hlăm ñu pia anăn đa đảng đa nguyên. Bloh ñu lui čih ƀing ƀơi huyện, ƀơi xã anăn, ƀơi huyện, ƀơi xã anăn msĕ si cấp dưới một, hai, cấp dưới hai nữa, hai nữa là msĕ si ñu pia anăn khống chế, msĕ si tơlơi anăn ñu djai đơi. Anăn ñu mă, msĕ si mă ƀu mă ƀing ñu mơ̆ng, ñu djai ƀing ñu cải cách, quản lý. Kơ anăk Dega la dăp ngư đơi anăn mâo dŏ thâo ôh lăng Dega la Dega đơi. Anai hĭn kang hrơi kang huĭ. Kơ ñu huĭ. Ñu huĭ, kơ jơlah ñu tui tlôn, kơnuk kơna Yuan sa, ñu tui tlôn Dega đơi. Ñu ƀu tin tưởng đơi ôh. Một phần ñu ƀu tin tưởng đơi, mơ̆ djŏ một phần, còn sót một phần. 50-50. Ƀiă 50 anai, tal lŏn đơi ƀuh. Mơ̆ng thŭn 2001 truh kơ thŭn 2024 anai, 25 anai. Jing Dega đơi yăm, dơ̆ng ta đơi Dega đơi ngă anăn, phung ñu nao krư̆ kơđăl anăn. Jing ƀing, tơsĭ ƀing akŏ anăn mâo chịu trách nhiệm ôh. Mâo chịu trách nhiệm ôh, jing ñu dŏ sang wă, sang mơnă, sang war, sang mơnă, sĭ jing dŏ ai mang, djai ai mang. Djai kơnăp ña ai mang, mâo pô chịu trách nhiệm ôh, mâo pô lo ôh. Kơ prăk kăk anai dih ôh. Săn ñu huĭ hyưt. Tơdah ñu mâo chịu trách nhiệm, sĭ sĭ mâo mơnuih chịu trách nhiệm, mâo mơnuih chỉ huy thực tế anăn. Săn anăn ñu ƀu huĭ ôh, djai tŭ, anăn tŭ, ƀiădah anăn ƀu huĭ ôh. Kâo ƀuh, săn anăn. Anăn tơnă Dega đơi ñu mâo, ñu mất tin tưởng. Anăn kâo laĭ 100 lần nghe không bằng lần thấy Yuan laĭ. 100 blư̆ hmư̆, ƀu ƀang hmư̆ ôh, sa blư̆ ôh ƀuh. Anăn anai hĭn đơi ƀuh lĕ kơ pul phung ñu duen ñu mkra lĕ sang sĕt phang ñu pia sang, mă bruă kơ anăk Dega đơi. Anăn kâo čang brơi hưn dah či čang ayŏng adơi đơi lăng. Kơ tơlơi ih duen ñu ngă anăn. Ih đăm lăng, ih đăm hmư̆ ôh, phung ñu blŭ đôč, ñu ƀu ngă ôh. Bloh anăn msĕ si rai dua anăn, ñu djai đôč. Đơi, thiệt thòi đôč, đơi. Anăn yơh, mơ̆ng brơi mơ̆ng dih yơh, mơ̆ng thŭn dih, mơ̆ng thŭn dih djăp kơ thŭn 2024 anăn kâo čang hưn dah ayŏng adơi, tơl ƀing kơnuk kơna ñu djik djak kâo, kâo čang ngă ñu đơi lý lịch. Cái vấn đề lý lịch anai liên quan ñu pia anăn lý lịch cá nhân. Tơl thâo krăl ôh, msĕ si tơl ƀuh lĕ lô anăn Joe Biden mă bruă, anai hĭn anăn msĕ si rai pia anăn Donald Trump. Msĕ lô dih anăn msĕ Sơrkơk, lĕ phung thành viên phung Sơrkơk anai hĭn msĕ si ih duen đơi mă bruă, tơl ƀuh ñu mâo hing ang biă. Săn sổ sách ñu msĕ si ñu thêm thê. Anăn čang brơi mơ̆ng đơi ñu mâo lý lịch. Wơ̆t kơ phung 2001 truh kơ 2025 anai, đa hơdip đa djai anai. Săn hrơi adih anăn ih duen mă bruă hăm pô mkăn mă bruă arăng thâo kơ lý lịch anăn vào trong máy móc anăn vào lý lịch anăn. Hrơi adih anăn tơdah mâo lŏn čar arăng bấm nŏk lý lịch, arăng duah lý lịch khu anai tŭm čô, khu anai tŭm čô. Tơdah hơdip ñu lĕ được hưởng, tơdah djai, djuai ana kơ hưởng, tơdah mâo lý lịch leh anăn, lăm lý lịch anăn ñu anai, liên quan anai, amĭ ama ayŏng adơi ñu, liên quan anăn anŏ ñu dŏ, ană kơčô ñu anai, mâo lợi ích anăn. Anăn, snăn kâo čang hưn dah kơ ayŏng adơi adih. Bơni ih lu lĕ bơni, abih bang wơ̆t wa, ih hmư̆ leh kơ tơlơi ră ruai, lu rơmin mơ̆ng krĭng Phú Yên, hăng tơlơi mthưr kơ ană ƀuôn sang kiăng hmâo anăn kơdrăp mơ̆ng hră lĭk kơ tơlơi djă bruă kơ ƀuôn sang Dega. Anŭn ră anai ană ƀôn sang ta anai yua hơget lĕ, ñu dŏ đing, yua đing lĕ, mơ̆ng pă kơbiă tơlơi đing, kơbiă mơ̆ng đing lĕ ƀing mơ̆ djă akŏ mơ̆ng blung hlâo ñu pơđar ta pô, yua anŭn ñu tơlơi đing. Anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai abih bang bruă lĕ hiư̆m ƀai ta ƀuh, hơdră pơ Mi dih, lu ayŏng adơi ta thâo tơlơi gum gôp ră anai, ta hŏk mơak mơ̆n. Anŭn tơpul ƀai ta lăng thâo thưr, tơpul ƀai kơ thâo tui duah kơ ană ƀôn sang, tơpul anŭn ñu djru kơ ană ƀôn sang. Yua dah tơlơi krŭ lĕ lu tơlơi krŭ. Ƀơi lŏn ala. Đe dơ̆ng đe, Jrai dơ̆ng Jrai, Bahnar dơ̆ng Bahnar, mơ̆ tơlơi krŭ, đa krŭ kơ sang anŏ, đa krŭ kơ bruă tơlơi đaŏ, đa krŭ kơ tơlơi bơnai, hmâo mơ̆ lu tơlơi krŭ, samơ̆ abih bang bruă ană tring ƀôn sang, brơi tơ ih thâo ruah mă. Tơlơi krŭ ƀai, thâo mơtlaih ană ƀôn sang. Tơlơi krŭ ƀai, tui duah kơ ană tring, tơlơi krŭ anŭn ta hmư̆. Yua dah mơnuih ră anai ih ƀuh ñu plư ta, ñu thâo hiăp hiam biă mă, thâo hiăp djơ̆ soh, ñu hiăp hmâo soh. Tơpul sa čô đah rơkơi kiăng dŏ bơnai. Ñu ƀu hmâo hiăp ôh, sat ñu hiăp hiam sel đôč. Bruă kơđi čar anai mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi Yuan iâu, iâu một mặt ba lời kah ih thâo. Tơdah ih ƀuh tơlơi pơhiăp. Tơdah ih hmư̆ mă čô ih nao kơ hnuă, ih hmư̆ kơ hnuă djơ̆, ih nao kơ iâu, kơ iâu ih ñu lĕ djơ̆, ih nao tŏng yŏng, tŏng yŏng djơ̆. Samơ̆ ih hmư̆ hĭ tlâo bit anŭn. Ih ƀuh yơh. Ih lăng mă, ih hmư̆ đôč ñu ka tôm, ih lăng ih ƀuh kah. Ih tôm yơh. Yua anŭn dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi yet lĕ anai abih bang bruă ană ƀôn sang Dega mơi thâo. Kơnuk kơna hil mơ̆ kơmơi. Pơ ƀing mă bruă ană Dega ta lĕ ñu mă bruă kơnuk kơna Yuan ñu hil mơ̆ kơmơi. Samơ̆ yua hơget mơi thâo ñu hil, mơi thâo kơ ñu hil lĕ mơi dưm pơdah đĭ anăn ñu. Mơi ƀuah đĭ kơ abih bang bruă kơ ñu ngă ƀu djơ̆ anŭn ñu hil kơmơi. Ñu lĕ ñu krŭ mơ̆, tăp năng pơthai anŭn hmâo an ninh bí mật mơ̆. Mơ̆ng plơi pla dih dŏ anih Việt Nam dih lĕ ñu pă ngă kơnuk kơna Yuan. Ñu ngă an ninh, tăp năng ngă kơdŏng. Hơnai ñu đuaĭ tị nạn mơ̆n ñu. Ñu tam yơh ngă, ñu pă ngă tị nạn lĕ cập nhật dưm kơ tơlơi pơhing ayŏng adơi plơi pla dŏ pơthai ñu pơdah abih pơ Việt Nam dih. Tơlơi djai brŭ, ƀôdah tơlơi ruă tuang, ƀôdah tơlơi rơmă ñu pơdah abih Việt Nam yơh. Yua kơ lĕ, ñu pơmĭn lĕ yua kŏ tlô ñu anŭn lĕ ñu thâo hmâo ôh tơlơi krŭ mơ̆ng ñu. Yua dah ñu ƀu thâo kơ ñu pô lĕ ñu jing. Jing tơlơi sang ƀu hmâo kơmeh ôh jing. Klang ƀu hmâo klơi ôh, ƀu hmâo hrĕ ôh. Yua anŭn pă plĕ, pă plĕ yơh. Anŭn ră anai dua ayŏng adơi ta anai ta pơhiăp, ră anai ta ƀuh, ta thâo kơ tơlơi ñu hil kơ ta samơ̆ ta hmâo kơ ñu ôh. Yua hơget lĕ, dua ayŏng adơi ta hmâo kơ ñu ta thâo kơ anŭn bruă anŭn lah, ta pô sĭt. Glai ta sĭt, kơmrŏng ta sĭt, rơmă krư̆ ta sĭt. Ta hŏk mơak ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn, hơnai kơ mơ̆ng thế giới hơnai ta chấp thuận. Ta jing mơnuih pô phŭn lŏn ala laih. Anŭn tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp tui ih ƀuh anai lĕ, ta ƀuh laih tui Yuan trong nội bộ đảng tui ih lĕ hơnai anŭn. Kiăng ông Tô Lâm iâu thay đổi thể chế Đảng Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ng ñu thay đổi hơnai ta ƀuh laih từng bước ñu lui ƀing mơ̆ng xã anai. Ƀing mơ̆ng huyện anai ñu lui. Anŭn tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp anŭn, tui ih ƀuh anŭn trong nội bộ hơnai ƀing ñu ƀu hmâo đưm đă hlâo ñu djă bruă laih, đa 10 năm, đa 20 năm ƀơ̆ng prăk công chức nhà nước. Hơnai Tô Lâm lui hĭ ñu hiư̆m pă bruă tui ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp ñu. Ñu phản bội ƀôdah ñu rŭng tổ chức biểu tình ñu tui ih ƀuh kơ anai. Chắc chắn mơsĕ si drei ƀuh lu phung công chức nhà nước ñu đuaĭ tị nạn. Ti Thái Lan anai drei ƀuh mơ̆, drei ƀuh đang nêu ra anăn ôh. Lĕ wơ̆t đuaĭ nao ƀơi čar Mi dih mơsĕ mơ̆ lu mơ̆, ƀu djơ̆ dah anŭn. Mơsĕ si ñu ƀuh, mơsĕ si ƀuh vững bền ôh kơ tơlơi anŭn chế độ Cộng sản Việt Nam anai. Sa ñu đa ñu đuaĭ nao nước ngoài, đa ñu đuaĭ nao ƀơi Thái Lan mơ̆ mơ̆. Ƀu djơ̆ dah anŭn, chế độ Cộng sản ñu không bao giờ tồn tại. Anai hĭn mơsĕ si Mi anŭn đưa ra ñu mơsĕ si nghị định dih anŭn họp mơsĕ si 320 khuyến nghị, ñu tự ư anŭn 270 khuyến nghị, còn lại 49 khuyến nghị hlăm anŭn liên quan về luật, ñu brơi xóa hai luật 331 và luật 117. Hlăm anŭn. Snăn mơ̆n tơlơi ih laĭ tơ̆n kơ tơlơi ayŏng adơi ƀơi Mi dih ñu đaŏ, ñu laĭ đa lĕ đaŏ sĭ laĭ, đaŏ tơ anai, đaŏ kơ dih, đaŏ kơ mơnê. Anŭn brơi dih kâo mâo chủ đề laih, chủ đề anai Yuan về đức tin, tơlơi đaŏ. Yuan về đức tin anai ñu thê. Pơ drei tơlơi đaŏ, drei đaŏ. Drei đaŏ ôh ti anŏ lŏn čar Đêga, drei đaŏ kơ mơnê dih. Tơl đaŏ kơ gưt kơ mơnê dih, gưt kơ mơnê plă plă tơ anŭn tơ anai kâo đa. Đức tin anŭn, ñu đặt, anŏ ñu đặt. Đa đa hrơi Thái Lan anai, ñu đặt tơ vật chất. Mục đích ñu hrơi Thái Lan ñu čăm nao čar Mi. Ñu čăm trong sah. Ñu mâo mục đích ñu hrơi Thái Lan ñu mâo đúng cái nghĩa đen ñu về, nghĩa đen tức là cái anŏ tơlơi bruă drei đuaĭ tơ kơ Yuan tơjuă drei. Drei có quyền drei lên tiếng, drei quyền drei sĭ brơi drei kơ lĕ anŭn drei phản bác lại. Drei phản ánh lại Yuan anŭn yơh. Snăn kâo ƀuh tơ anai mâo pă mta, mta sa. Jing ñu đặt Ñu pia đức tin hay là niềm tin anŭn đặt tơ anŏ ñu vật chất. Thứ hai ñu đặt về ñu pia anŭn một ai đó, Yuan pia ñu đặt một sa čô, ñu đặt kơ sa čô mơnuih, ñu čang mơnuih anŭn čang ru ñu kơ tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta ñu čang. Tal klâo anŭn, ñu đặt niềm tin tức là đaŏ ñu čang đaŏ čang nao čar Mi đôč. Čang tlaih tơlơi kơnăp mơñai. Tal pă ñu đaŏ kơ Ơi Adai anai, ñu ƀu đaŏ sĭt sĭt ôh, ih lăng ƀu mơnuih đaŏ sĭt ôh, đaŏ luar đôč. Tơdah ñu đaŏ sĭt tơ̆n kơ lĕ pă, tơlơi đaŏ ñu thâo lu. Tơlơi lăn kliăng ñu thâo lu, laih ñu jing ñu mơ̆ mơ̆ kỳ thị ơ Yuan pia. Hlăm tŭm hră mơ̆n thê ñu mơ̆ yap thêm thê ôh, ñu yap či čang. Ih ƀuh anai. Kơ pul anai, hăng pul anai ƀu djơ̆ ngă ƀô̆ mơta ai, ih ƀuh mơ̆, ngă wi wi wơ wơ, ih ƀuh mơ̆, ih ƀuh lĕ. Anai. Čang gơ̆p ñu pul ñu kơ ñu čang. Ih ƀuh anai. Tơdah đaŏ sĭt ñu mơ̆ snăn ôh. Tui si Yôhan, 1 Yôhan kơdrêč 4 lăn 8 ñu laĭ. Ơi Adai jing tơlơi khăp. Anai, tơdah ñu mơ̆ mơ̆ khăp ôh ayŏng adơi ñu mơ̆ mơ̆ Ơi Adai ôh, ñu luar đôč. Ñu laĭ khăp, ñu khăp anai Ơi Adai ñu laĭ, ƀiădah ayŏng adơi ñu ƀu khăp ôh, ñu luar đôč. Snăn kơ ƀuh anŭn, tơlơi mơnuih anai ñu sa čô ñu Yuan pia anŭn. Ñu kơ kơ đôč, kơ kơ đôč. Sa čô đaŏ anŭn, đaŏ ñu đaŏ čang brơi vượt qua đôč. Sa čô vượt qua anŭn tơlơi kơnăp mơñai đôč, ñu laĭ đaŏ ñu. Ñu đaŏ kơ tơlơi čang nao, ñu čang brơi anŭn ñu pia anŭn tal sa, ñu čang kơ pul mơ̆ tơlơi mlih, tơlơi mơdrŏng sah. Tal dua ñu đaŏ, ñu čang brơi mơ̆ dưi nao čar tač rơngiao. Tal klâo ñu đaŏ, ñu čang brơi ñu pia anŭn, msĕ si mơ̆ pô ru ñu. Tal pă msĕ si ñu đaŏ Ơi Adai sĭt, ñu ƀu đaŏ Ơi Adai sĭt ôh. Kơ ƀuh ñu đaŏ, lăm Ơi Adai ñu ƀu đaŏ. Tal pă. Kơ ƀuh Yuan đaŏ, đaŏ mơ̆n đôč. Đaŏ kơ ƀuh đôč. Ok, bơni ih lu lah bơni abih bang met wa ayŏng adơi sang ih hmư̆ laih, dŏ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ, anŭn ƀu djơ̆ mơi hiăp abih bang ôh met wa, kâo khăp pap ih. Mơi hiăp hlơi ƀing ngă bruă kơnuk Yuan, kơnuk Yuan, mơi hiăp lĕ, bruă ruai hlơi ƀu thâo krăn ôh kơ bruă kơ ñu đuaĭ kơ̆t ñu jing. Tơlơi krŭ hiư̆m ñu, tơlơi đaŏ hiư̆m ñu, tơlơi đuaĭ hiư̆m ñu, tơlơi kiăng hiư̆m ñu. Brơi abih bang bruă ta hrăm bĭt. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ră anai ta ƀuh lu ană čar kơmar tŭ čruk jơlan anai. Tăp năng rai pơ Thái đa 10 thŭn, đa 7 thŭn. Yua kơ ƀơi anăm, yua kơ tơlơi kơnăp đuaĭ glĕ. Pơ đang đuaĭ glĕ dơ̆ng kiăng čơrê dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, msĕ sơdai ngui lŏn jing. Anŭn ta lĕ klang ƀu hmâo hrĕ ôh jing. Sang ƀu hmâo kơmeh ôh. Anŭn ƀu thâo hmư̆ tui hloi angin pơh. Anŭn mông anai hlâo čih mông tơ ayŏng adơi kơmơi, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi yơh tlê dơ̆ng, mơtam mơtam hăng ană ƀôn sang Dega ta, sem lăng grăp hrơi mông, tơlơi tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng. Bơni ƀôn sang khăp yơh. Ngă kơ anai hă?